Швыщымта бзита, апшгӏвчва хьапӏаква, уахьчӏва апщашапӏ швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Абар ауи апны йхъаду. Черкес къала аурамквала уагӏа нкъвызгауа автобусква рпхьадзара йшӏыцу уыжвгӏанчӏви автобуста 20 гӏалахӏатӏ. Май а 21 хӏуагӏахъа рыхъаз швабыж йгвмачӏу гӏвымшыпӏ. Сынчӏва Кавказ айсра лгищтара 150 гӏацӏитӏ. Псыжв йапхъахауа агимназия апны йаныргӏалу «Молодая гвардия» зхьзу амузей апны «Афронт сальамшвъаква» хӏва йызхьзыз апхьара сахӏат адыргалтӏ. Къарча-Черкес Республика аквта Черкесск къала аурамквала зпхьадзара 20 йнадзауа автобус шӏыцква ажвжвахӏва йныкъвитӏ. Автобусква раъаща йагӏвсыз ашвахьа хӏреспублика ахъада йанйырхъвых амщтахьла зынламкӏва амгӏва йыквылтӏ. Ари йапшу апсахра цӏолаква Черкес къала уацӏала 10 сквша руацӏала йгьнымшасызтӏ. Автобусква абзазагӏвчва шварагӏваратӏа йгӏартахъу атып зтынчны йназырдзуш ауыжвгӏанчӏви мгӏвайсгаква йрылапхьадзапӏ. Йагӏвсыз ашвахьа хӏреспублика йхъаду аплощадь йгӏаквцӏта. Мгӏва йыквылыз автобус шӏыцква раъащи рнадзари апхъапхъа Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид йырхъвыхтӏ. Это начало обновления автопарка города Черкесска. Такая же программа у нас сейчас будет по всей республике, и по городу Карачаевску, Джегуте. Вот. И здесь, конечно, хотелось бы мне лично сказать слова благодарности нашему президенту, который на наше обращение республики отреагировал. Апхъала акъала уацӏала йныкъвуз автобусква йгӏарыквхта, арат ашӏыцква йтынчу йахъазымкӏва саби зму анчви аныкъвадыкъвакви йрыквыргӏапспӏ. Ауат автобус ащтахьла йтыбгӏу атып рзалхпӏ. «Вектор Некст» зхьзу автобус шӏыцква Россия йгӏацӏырщтуа амгӏвайсгаква йрыуапӏ, ари акӏвпӏ йаргьи рахӏа йзгӏалырх. Они отличаются от старых тем, что Арат автобусква былчӏв щарда гьыртахъым, йаъакваз йгӏарыквухырквын. Автобус шӏыцква зымгӏва йагъьу адгалга ъамапсымаква ГЛОНАСС, Эра-ГЛОНАСС, GPS, ауацӏа йыншауа ахъысхва камера агьиква тагылапӏ. Автобус пхьадза чӏвартата 20 амапӏ, зымгӏва шалу уагӏата 52-та швитӏ. Ауыжвгӏанчӏви автобусква ари атшын йапхъахауата йрыквчӏваз хӏреспублика абзазагӏвчва йырбазла швабыж йрызхатӏ. Аджьба Кьанжела, Мыхц Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес, ахабарква. Черкесск къала чмазагӏвтара апандемия апхъала йщаквгылаз анхара йазыгӏахъынхӏвхтӏ. Коронавирус гӏазыдцылыз ауагӏа ащтӏазлуш ахъвшара йара ауаса йынхуштӏ, ачмазагӏвква цхърагӏара драцӏалуштӏ. Ачмазагӏвтара уацӏала ковид хъвшара нхарныс ахъазла йатахъу аэпидемия хабзаква зымгӏва рхъйапӏ. Йгӏашвыргвалашвахпӏ, Черкесск къала чмазагӏвтара Къарча-Черкес Республика апны рахӏа йдуз ковид госпитальын. Ауи апандемия гӏалагангьи гӏвысквша руацӏала шӏас амамкӏва йынхатӏ. Къарапагва акыт абзазагӏвчва акыт фельдшер-акушер пункт йду арчӏаджьраква йырхъыста йангӏадыршӏыцх акыт йтымцӏуата медицина цхърагӏара радзитӏ. Ахӏшвгӏвы ръарагӏвы атабзазауа Къарапагва акыт апны абзазагӏвчва руыс рыцӏа ймайрахатӏ. Ужвы араъа акыт абзазагӏвчва лшара рымапӏ азгӏвадара хьпшрала апроцедураква рчпарныс. Амчыбыжь ауацӏа йызнымкӏва айъазагӏвчва рызгӏайитӏ, йапшым анархараквала ауагӏа йрайъазитӏ, акыт утымцӏуата уызгӏвадара аща уырхъвых йауитӏ. Ари айъазарта пункт дынхитӏ афельдшер Альбот Залина. Ауи апхъала йгылан ФАП тшыткӏ, йдуумкӏва хвыцкӏ аъан, 21 год цӏыпх апрель месяц йгӏахъыртӏатӏ дара ФАП шӏыцта. Уже ауагӏа рыцӏа ауаса йгьгӏапсахуам, амш анеделя апны хӏспециалистквагьи гӏахъалитӏ, хӏврачквагьи, хӏлабораториягьи рыцта, анализквагьи рпны йцумцара гьгӏарахвитӏ, йызгӏамикву ачмазагӏв хӏахьаква рпны арахьарат йызныкъвуаш апкъвы йгӏайуамцара сдавать рчпитӏ. Цхърагӏара йазыбжата афельдшер-акушер пункт йгӏадгылуа зымгӏвагьи ацхърагӏара радзитӏ. Рыцӏа щардала узынйауа ащахъалра апны афельдшер йазалху ахъвшвквала агӏвычӏвгӏвыс йапхъахауа ацхърагӏара йылрадзитӏ. Зхъвдаквцӏараква йшатахъу апшта йназырдзауа анхагӏвчва аразыра ажваква рзынадырхитӏ. Амбулатория находится в центре населённого пункта. Приходить сюда с любого конца очень удобно. Ари амбулатория акыт квта йаныргӏалпӏта, акыт цӏыхъваква уагӏатыцӏта араъа агӏайра швабыж ймайрапӏ. Хӏфельдшергьи швабыж дхӏызбзипӏ. Агвырла ацӏараквагьи бзидздзата йхӏзылчпитӏ. Ауыхвара шӏыцпӏ, зымгӏва цкьапӏ, йбзипӏ, угӏайта ухъа уайъазарныс швабыж йбзипӏ. Рыцӏа зныбыжьла йнаскӏьахьу ауагӏа диспансеризациягьи йгӏакӏылситӏ. Диспансеризация сквшыкӏ апны зны уахъысра атахъыпӏ, ауагӏа йгӏазгӏатытитӏ, йрахӏхӏвумцара гьгӏазшӏыхӏтитӏ, анализ сдавать йырчпитӏ, аспециалистква терапевт даъан, гинеколог даъан, маммография, флюорография, Минздрав йгӏахъшахъыцӏта пояс здоровья рчпан, флюорограф, маммограф, специалистква рыцта йгӏайын, вот 20 апреля йхъысын, ауаса йбгъалхтӏ, вот диспансеризация хӏчпатӏ ауыла. Къарапагва рахӏа йхвыцу абзазагӏвчвагьи Ансип Щаша апедиатр дрызгӏайитӏ. Асаби хвыцквагьи йрылахӏитӏ асквш ауацӏа апны щардагӏвыла йгӏахӏылахӏатӏ, хӏкыт хвыц апны ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Йгӏайитӏта ауатгьи педиатр дхӏызгӏахъалитӏ араъа апны. Йгӏазшӏыхӏтитӏ асаби хвыцква, прививка зыму прививка рчпитӏ, медосмотр зчпуш медосмотр йчпитӏ, йчмазагӏвхугьи арауаса йгӏайитӏта дырхьпшитӏ, дырпшитӏ апедиатр. Хъвына Фатима, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Кавказ айсра. Арат 20 йшыскӏ аларыхъвашара, нырчӏвара, ахъпсара ыквчӏвакьрапӏ магӏныта йыруацӏу. Май 21 хӏуагӏахъа рыхъаз швабыж йгвмачӏыгӏву мшыпӏ. Сынчӏва Кавказ айсра алгищтара 150 гӏацӏитӏ. Ауаса ауи дауш абазаква хӏлымхӏа уахьчӏвагьи йтгаркӏвитӏ. Май 21 Кавказ абзазагӏвчва рыхъаз рахӏа йхьанту амшква йрыуапӏ. Сквшышвкӏ зыурахаз ащарычӏвара Кавказ айсра алгатӏ. Адуней абазата йыкву зымгӏва запш къраль йбзазалагьи ари амш йаднакӏылитӏ, ргвква йацзакӏыта йакшитӏ. Кавказ айсра йалацкваз гӏаргвалашвахитӏ, аджьабарамшы йаквыргӏапсуа айззараква акӏвдыршитӏ. Ари атшын дзачӏвызлакӏгьи йгвы тчӏвугӏитӏ, йауа ухӏварыквын, адуней турых апны рыцӏа йауыраз, йщарычӏвараз айсра зкьпхьадзарала ауагӏа алацтӏ. Ауаса абазаква ауи арыцхӏагӏа квайчӏвара йгӏалсырныс, руагӏахъара рхчарныс рылшатӏ, ркъару рызхъатӏ. Швабыжта дзгӏара ду рзыгӏнагтӏ, швабыжта айбащра дуква акӏвшатӏ ауи асквшква руацӏа. Российская империя рахькӏьалагьи, Кавказ ауагӏа ахъаква рахькӏьалагьи. Абазаква рахькӏьала гӏауахвырквын, абазаква атурых йшанула, атурыхдырыгӏвчва йшырхӏвахуала, йшанырцӏауала, абазаква бзита йайсытӏ, швабыжта йайсытӏ. Мцы гьухӏвушым, ари Кавказ йту уагӏахъаква рацкӏыс рахӏа чвгьа йайсытӏ ухӏварыгьи. Рхъагьи гьацӏрымгатӏ йгьи тшгьыкъарымчӏвахтӏ. Дагестанкви ачеченкви 1859 асквш агӏан абджьарква щтӏарцӏатӏ, ауи амщтахьла йгьамисыхтӏ дукӏ. Абазаква ауат рымщтахьлагьи хвысквша йайсыхтӏ. Айсра ъалгаз абазаква рыдгьыл апны апӏ ахчипсквищти айбгакви апсхӏвакви. Зныкӏ ймчхъаз, йдууз абазаква хӏуагӏахъа сквшышвкӏ зыурахаз айсра йщаквнарыстӏ. Кавказ айсра йацӏыхъватшарапӏ уахьчӏвала абазаква зпхьадзарала ймачӏу ауагӏахъаква рсатыр хӏъалапхьадзахаз. Хӏуагӏа рацкӏыс абджьарлагьи пхьадзаралагьи ймчыз апаштахӏыгӏва жьыхь рызрымамкӏва абазаква аквырчӏвакьуан. Ауаса ауат щамхаша йгьырзымыргылтӏ. Атурыхдырыгӏвчва йшырхӏвауала, 90 с чем-то процентов абазаква йа йалацӏтӏ ауи айсра, йа йтыцӏхтӏ. Йантыцӏхуаз асхъан араъа уалагата побережьедза йанцуз асхъан йуагӏа щардагьи псгвыщатӏ. Ахъвыхӏква йрыквдырчӏвата йанхъыргуз асхъангьи щарда йгӏанымшауа гьаъам, щта ахъвыхӏква цӏашвуалитӏ йгьи цидума ауагӏа ташвитӏ йгьи ауагӏа щардагьи ауи апны йахъварагвыщатӏ. Йаннадза асхъан Османская империя, Османская империя ауи гӏанрыцхӏан, къраль рыцхӏан, дукӏгьи цхърагӏара гӏардымрайдзауата, ауаъа азгӏваква йнарахвын, аклимат рмагӏбауата щардагӏвдза псытӏ. Йшырхӏвауала, ауаъа айхӏара щардагӏвы псытӏ ауаса. Йалкӏгӏата асабиква рахӏа йкъарусыз, рахӏа йдыныз йгьи йзыбауаса. Ауи акӏвпӏта 21 май хӏхъхӏраштылхра гьатахъым. Ауи амш джьабагӏа мшыпӏ, псра мшыпӏ, араса йгӏауахвырквын. Йгӏатхаз атӏакӏвгьи рапны абазаква Фелицын йшайницӏузла 10 тысяч йнамдзакӏва ауаъа гӏанхатӏ. Ауаъа ауи 10 тысяч хпата йушахырквын, агӏвхъвыкӏ Кӏабарда, Адыгея, анагӏви кытква, къарча кытнадзараква, араъа адыгьа кытнадзараква рпны йгӏатахатӏ. Йаргьи абанпаркӏ, гӏвбанпаркӏла ауат рыбызшвагьи рчвыдзхын, йкъарчахаз къарчахатӏ, йкъабардейхаз къабардейхатӏ абауаса. Ассимиляция зырхӏвауа абауаса йцатӏ. Йшцауала ауагӏа рыхъазла 21 мая джьабагӏа мшызтын, закӏызтын хӏахъазла ауи гӏвбата джьабагӏа мшыпӏ. йгьи хӏуагӏа тыцӏтӏ, йгьи йалацӏтӏ, ауи гвхъахьгьи ауаса гвауата ассимиляция цатӏ. Адуней гӏащаквгылынгьи йызнымкӏва айсраква гӏаншалитӏ. Айсра бзикӏ йгьаъам, ауи йгӏанагуа щарычӏварапӏ, аларыхъвашарапӏ, псрапӏ. Абджьарква хыспхьадза адгьылгьи ӷзитӏ. Апхъала йыншаз хӏтурых хӏхъаштылта амаль гьамам. Ауаса хӏуачӏвымшла хӏпшра атахъыпӏ. Хӏтурых абгъьыцква йырнылыз агӏаншара нашхыйаква рапш шнымшахуаш, хӏмамыр бзазара йшазхӏвуш ацӏыхъва хӏтагылра атахъыпӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Май 18 амузейква йрымшта йщаквгылапӏ. Ауи йадхӏвата Псыжв йапхъахауа агимназия апны йаныргӏалу «Молодая гвардия» зхьзу амузей апны «Афронт сальамшвъаква» хӏва йызхьзыз апхьара сахӏат адыргалтӏ. «Молодая гвардия» музей асквш 1968-хауа агӏан РСФСР ауагӏара рыпхьара йагъьу анхагӏвы, Къарча-Черкес Республикала йагъьу арыпхьагӏв чӏахӏра хьыз йынкъвгагӏвыз Чыкъ Фаризат йгӏанлыршатӏ. Йапхъахауата 65-хуз асквш агӏан Олег Кошевой йыхьыз зхъарцӏаз дружината анхара джвыквнацӏатӏ. Ахабар акыт зымгӏвагьи йырдыруазшва йызбитӏ ари амузей шгӏаншаз. Асквш 1965-хауа хӏапхьарта апны дружина ахьыз рпсахын Олег Кошевой йыхьыз ахьырцӏатӏ. Ауи апны йалагатӏ анхараква, «Молодая гвардия» йалаз ачкӏвынчваква, ахӏвссаква рхабарква гӏадырдыруа йыргӏвапӏ. Йащтагӏайуата 1968-хауа асквш май 5 йгӏашӏарышвта музей хьыз шынкъвнагауа гӏазырцӏабыргуа ашвъа гӏайтӏ. Музей аба анырхӏва асхъан акыт йалагатӏ Фаризат Мухидиновна асальамшвъаква лызгӏаргуа, зтгӏачваква, ахӏбачваква йаъахым асабиква йымцӏыргушта рхӏвауа, орденызтынгьи, ашвъаква ракӏвызтынгьи йгӏаргуамцаракӏ абауаса щардата йазыркӏкӏуа йаналага асхъан, асквш 1968-хауа май 5 амузей ашвъа гӏайтӏ, музей «Молодая гвардия» хӏвата йахьызта. Йара ауи асквш октябрь 29 ашкол апхьарта апны семинар ду цауата, ауаъа йгӏаргхын ашвъа Фаризат Мухидиновна дгӏабжьырдан, ауи асхъан йхъадата йаъаз Прикубан район апны йгӏалнапӏыцӏайцӏан, абауыла йаунащтын хӏмузей йшыббауа апшта йынхитӏ уахьчӏва йъагӏадзангьи. «Молодая гвардия» музей ащатащтӏазцӏаз сквш щарда унашва хъызцӏуз Чыкъ Фаризат луагӏахъа ртурых швабыжта лгвы азыцхӏун. Ауи агӏахчара ахъазла лкъаругьи лзамангьи дгьырмайдзузтӏ. Ашвъаква, апкъыгӏваква, асуратква дамайчуа йгӏазылкӏкӏван. Араъа абашта айсра ду йалаз асолдатква, Афган йайсыз, Чернобыль йаъакваз, акыт ргӏатгараква рхабарква азкӏыпӏ. Чыкъ Фаризат уахьчӏва дхӏылахмызтынгьи ауи луыс гьшӏымчӏватӏ. Ауи налырдзахитӏ уахьчӏвала амузей унашва хъызцӏауа лпхӏа Малхӏваз Майя. Амузей нхаущтара йызнымкӏва хӏкъраль ауацӏалагьи хӏреспубликалагьи анхара аршӏхъвага швъаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Уахьчӏвала ари амузей йыгӏвну хаципхьадза хӏтурых байа йгӏарбагапӏ. Музей ауи хъмаштылрапӏ. Араъа пкъыгӏвата, швъата йщтӏу зымгӏва хӏтурых йадамыгъапӏ. Хӏтурых хӏымдыркӏва хӏуачӏвымш бзазара гьхӏзыщаквыргылуашым. Хӏтурых хӏымдыркӏва уахьчӏва йхӏыму зынгьи хвы гьхӏзаквцӏушым. Ари амузей апны йанакӏвызлакӏгьи асабиква руагӏахъа, ркытлагӏвква ртурых шырдыруаш апшта апхьара сахӏатква, айчважвараква, анираква дыргалитӏ. Амузейква рымш йадахӏвата «Афронт асальамшвъаква» хӏва йызхьзыз апхьара сахӏат акӏвдыршатӏ. Малхӏваз Майя асабиква абыж дшахӏым, айсра дпшцӏата йани йаби йахща заджвыкӏ йырзыгӏайгӏвуаз асальамшвъаква йрыхьалыргӏвазатӏ. Ауи дызцӏгӏуз, дыхъгвыргӏвуз ргватра азыналырхатӏ. Ауат рсальамшвъаква йаныз айсра гьакӏвмызтӏ ауат гӏазквчважвуз. Ауат швшпабзазауа, йшвфуш швымма, нартыхвла швцӏама, йшпагӏацӏыжвга хӏва акытла ргвыъата, ртгӏачваква рпныла ргвыъата ауаса йгӏаргӏваз, ауат ранчваква бзи шырбуз, ртгӏачваква бзи шырбуз, ауат ахвыцква рпны рахӏа хачӏвыта спахь йсыргылуа ауи акӏвапӏ. Айсра йанцарагьи аунагӏвара йшахъгвыргӏвауа, ршӏыпӏа йшазхъвыцуаз ауатква асальамшвъаква рпны йшану асабиква йсырдырра, йахьасыргӏвазара стахъын уахьчӏва. Асаби хвыцква хӏтурых рлымхӏа йтгаларыквын, ансимша абашта айсра ду ахабарква ргӏаларыквын, йгӏаквзыршауа бзи рзыбауа, хвы рзаквцӏауа йгӏадзынгылуаштӏ. Йахьчӏва хӏдырбатӏ асолдат сальамшвъаква. Хӏкыт йалаз асолдат йписьмо хӏлырбатӏ. Ауи сымаджьащахъван. Апхьарта аунашвачпагӏв ажванахъа гӏалгтӏ апхьарта рчӏаджьраква йрылгарквын Псыжв кыт атурых кӏьыдата йазыркӏкӏыта пещкӏ азалырхта йандыргӏалуашта. Малхӏваз Майя лан йгӏаджвыквылцӏаз ауыс дазцӏабыргта йналырдзитӏ, тшауацӏналрыхитӏ. Йауа ухӏварыквын, Чыкъ Фаризат йгӏанылыршаз амузей змагӏны узымшвуш жвлара байарапӏ. Хӏунагӏвара мшкӏы закӏыла дхӏыгхата даныта, ауи закӏыла хӏнамхъауата хӏгьымбзазатӏ. Лад адуней анылхӏва джьгвщара сангӏашыл сара срыджьасщун. Йшпакӏву ара лзазгхта ауат акъом агвылныргӏвыта ауи йылхчата, йылчпата йшыгӏвну схӏвунта сара срыджьасщахуан. Йъадзанхуз Дышев Юрий Нухович, Симхов Магомед Давлетовичгьи йгӏалцхърагӏауа йалыцӏагылата абари астенд дуква сыщтахь йкӏыдкву ауат зымгӏва шабгу йацырчпатӏ. Тӏакӏвгьи йамаркӏыхуанта анаса акӏвпӏ, араса акӏвпӏ рхӏвумцаракӏ, абари йшыббауа апшта хъвы-хъвы йшата акыт айсра ахабар ауаса йдырзахватӏ. Темыр Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. С 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru фестиваль. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет: Чебоксары. С 13 по 15 июля IX Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Приём работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. Главное бюро медико-социальной экспертизы по Карачаево-Черкесской Республике Министерства труда и социальной защиты Российской Федерации информирует. Уважаемые жители Карачаево-Черкесии, доводим до вашего сведения, что с 1 июля 2022 года вступает в силу постановление правительства Российской Федерации о признании лица инвалидом. Согласно пунктам нового документа, гражданин или его представитель сможет самостоятельно выбрать способ прохождения медико-социальной экспертизы: очно, с личным присутствием, в том числе с выездом комиссии по месту жительства, заочно, без личного присутствия. Также гражданин, начиная с момента обращения в медицинскую организацию, будет уведомлен о передаче направления в бюро медико-социальной экспертизы, о поступлении в учреждение медико-социальной экспертизы направления, будет уведомлен о дате и времени проведения медико-социальной экспертизы и, соответственно, о результатах. Таким образом, гражданин, не посещая наше учреждение, будет осведомлен обо всех этапах экспертизы. Обращаться: город Черкесск, переулок Мотодромный, 14. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Апрель 29 Мыхц Кьарим йхьыз зхъу Абаза район аквта библиотека апны акнига айсра ахъмаштылра хӏызгӏаннажьитӏ зхьзыз литература-музыка композиция акӏвшатӏ. Ари акомпозиция Чвзыкӏьа Рубин йкнига «Санща» ащатала йадыргалтӏ. Акнига апны аба штайсра ду арыцхӏагӏараква хъацӏара злата йгӏарылсыз абаза чкӏвын йбзазара мгӏва йгӏаквчважвитӏ. Акнига апрезентация дгӏадрайгватӏ ароман згӏвыз Чвзыкӏьа Рубин, Псыжв ахӏбачва рсовет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Хъабльахь Хӏамзат, арайон акыт библиотекаква рунашвачпагӏвчва, Псыжв йапхъахауа апхьарта арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви. Айсра жьыхьыда, рыцхӏагӏара здымсылыз тгӏачва гӏауачвапӏ. Ари алитература-музыка композиция адызгалыз йгьи ауи апны йгӏахъвмарыз апхьагӏвчва аба штайсра ду агӏан хӏкъраль ауагӏа хъацӏарата йынкъвыргаз, айсра рыцхӏагӏарата йащтагӏайуа ужвыгьи зны йаквгӏашӏасырныс мурадта йрыман. Уахьчӏва хӏбиблиотека апны ари апш уысакӏ гӏагашитӏ, Чвзыкӏьа Рубин йкнига «Санща» хӏаквгӏашӏаситӏ. Ауи магӏныта йаму ужвы заман апны хӏаквчважвара хӏмурадта ари апш литература музыкала йаныргӏалу акомпозиция хӏчпарныс хӏмурадта йахьчӏва ари апш уыс гӏаджвыквыгӏгатӏ. Йхӏтахъыпӏ йгӏадзынгылу абанпараква шапхьуш, йауа ухӏварыквын йгӏащтӏнахуа атема швабыжта магӏын ду амапӏ, йхъадапӏ ужвы заман апны. Айсра атема зынзаджвыкӏ йшӏчӏвушта, уаквымчважвушта, йухъаштылуашта йгьаъамта, ауи хӏатырла йхӏыргвышхвара хӏмурадта йгӏадзынгылу асабиква ари апхьагала ари апш уыс презентация хӏчпара хӏгвыгъата ари апш уыс гӏаджвыквыгӏгатӏ. Ауи дайсытӏ, йшвуан ауи хъагьи. Йызнымкӏва йпахь апсра мыжда гӏагылуан. Ауаса абыхъв дапшдзарын ауи чвахъ штызхагӏаз апсынчӏвыла. Йангӏархуз йхвырта айха чвыт, дгьымгъзытӏ ауи, дгьымцрытӏ ауи дырхӏата. Ахьы йхьанта йычӏва тынчкӏ днамчвытӏ, йшгӏайылшвтуазгьи хӏваспата. Йгӏапкӏыз апсра ахвара гӏамнадун, ахы йхьыдзитӏ асолдат йатаркӏвах. Ауаса ауи ахӏвра уарад йхӏвун, дзыхьцкӏьата йбжьы кӏаркӏаруа. Абар ауи йпахвыц аурам апны дщачвкъысуан, дчӏвыуитӏ, акьа дгвникӏылуан. Дырхӏан дгӏаджвыквхӏвитӏ аба агваны: «Угӏасхчӏвапӏ, ссаби, йыспсу, йсыуу». О, чвгӏащахвкӏы, ужвы гьакъвым асолдат. Рейхстаг аблынква агъвгъач анырхъысуаз, Берлиндза уаннадза уара даухчатӏ, усаби, ауи асхъан йгӏадымрисыз. Ари анйара апны айсра йазынархаз ауысакви ауарадкви быжьгатӏ. «Санща» роман йгӏалху атшчӏвараква йгӏарыпхьатӏ. Чвзыкӏьа Рубин йанща Батал йбзазара йгӏахъыху ари агӏвыра ауат айсра сквшква рагӏан йыншуз арыцхӏагӏара дгӏаквчважватӏ. Аджьамагӏат, ауагӏа хъацӏара ду нкъвыргатӏ. Щтахьла йгьгӏацампшгӏатӏ, рхъа щтӏарцӏатӏ, щардагӏв алацӏтӏ, ргӏапсара гӏасарбаныс ахъазапӏ ари ароман зквыргӏапсх. Йухӏварыквын, ахӏваща, агахӏваща гьаъапӏ, хӏуагӏа срыпшдзаныс ахъазапӏ. Хӏуагӏа рыцхӏагӏара, пшдзара, сиздырума, лыгажв-тажв, йыбата йгӏанхаз, анхара уысква зымгӏва, плен йакӏыз, анахьани акъральква йакӏыз, сиздырума, амла йагаз, арыцхӏагӏа зымгӏва йашӏашваз, ауат зымгӏва ауа литературный приёмта йсчпатӏ ауи. Ахьыз ауи. Йзачӏв бызшвалагьи Мират йхӏвитӏ. Хӏыбызшва баргвыпӏ рхӏвитӏ, хӏыбызшва гьбаргвым, хӏыбызшва мирапӏ, хӏыбызшва уалачважвара атахъыпӏ. Санща йгӏацӏанамкӏва гьаъам. Абаза рыхъазла санща ажва хъгӏапӏ. Ауи йзачӏв бызшвалагьи рхӏвитӏ, уже йапхьитӏ. Чвзыкӏьа Рубин йгӏвыз агвалашвахра книга «Санща» хвы гьамам аъара. йатахъыпӏта. Ари апш йырхъмаштылуата араъа асабиква йахьчӏва Рубин йпны йгӏачважваквуз йгӏарыквххырквын, ауат йгӏадрихыз, йатагӏадрихыз ракӏвпӏ йгӏачважваз йахьчӏва. Ауат ргвы йтапӏ. Йгӏаргвалашвахитӏ, йаухӏварыквын айсра йаъакваз, йгӏархъшвалаз хӏа хӏакӏвапӏ, айсра йтагылата йгӏазынгылаз хӏакӏвапӏ, айсра аналага асхъан хӏгӏадритӏ хӏа. Швабыжта йатахъыта йгӏвытӏ Рубин Фезиков. Акнига айсра ахъмаштылра хӏыззгӏаннажьитӏ. Литература-музыка композиция аналга, ауи йалакваз абашта айсра ду йаладзыз рхъмаштылра син ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Хъвына Фатима, Долгов Максим, Къарча-Черкес ахабарква. Швабыжта йджьащахъвапӏ актер ачӏвагӏа. Йынджьыгь уагӏахъа атеатр ауатыкв бзи йызнарбаз, йсаби зщтара агӏахъвмарра йалананархӏваз здыруапӏ Цекъва Аслан. Уахьчӏвала ауи зуыс йазъазу, зынхара гӏалыркӏгӏауа дактерпӏ. Щарда мцӏуатагьи йгӏатгараква йгӏарылахӏатӏ. Йызкьазуз уагӏахъвмарра театр афестиваль апны зымгӏва рацкӏыс йагъьта ахъацӏа турасыла дгӏахъвмарта йщаквдыргылтӏ. Цекъва Аслан бзи дзацӏитӏта атеатр апны анхара бзи йбауа йъачӏвагӏахатӏ. Ауи атлаханаурала Аслан актертагьи дгӏахъвмаритӏ, режиссертагьи дынхитӏ. Йцӏыхъвахауата дызлагӏахъвмарыз Рамазан зхьзу Быджь Амир йыргылчӏв апны «Алыгажв асхӏат йтурасыла» акӏвпӏ. Гвыралапш абаза пхӏвыс нардза, ужвы хӏзаман уыпшгӏачвагьи гьуауам. Ауи лчва йтшаз ари абзазара апны, ауи лхъвыхрата дызшӏанаршваз акъом дамрыхъвауата, лбзазара хьанта шылхщаз хӏапшуаштӏ уахьчӏва. Ари атурых, сычкӏвынчва, апхъапхъа йыззынасырхуш ужвы хӏзаман аурала йтхӏаусычаквауа ракӏвпӏ. Рынасып гӏардамыхӏвта, рымлыкв мачӏта, даргьи насыпыншата тшызпхьадзаква йырзынасырхитӏ. Аллахӏ Иду йхӏвитӏ: йузалсхыз апхыцӏа уазыразымызтӏ, ауи анахьанат аугӏачвырагӏв йыршӏурпшуа уалагузтын, йызшӏурпшуаш уцӏыхъвала йыу йакӏвпӏ, хъахьла йыу гьакӏвым. Йауаухӏварыквын, рахӏа хӏъагӏадза йхъалаз йнасып гӏасырдзитӏта зымгӏва рцӏыхъва дгӏабгъанцӏдзахитӏ. Аспектакль аурала «Алыгажв йтурасыла» йгӏахъвмаруаз Аслан хын акӏвпӏ ауатыкв дъадзаквлыз, ауаса ауи йгӏахъвмарра зымгӏвагьи ргвы йалалтӏ. Уагӏахъвмарра театр афестиваль апны йанкъвакъвуаз ажвыгӏв театркӏ рактерква рыуа йагъьу ахъацӏа турасы гӏазквнадыргаз Аслан йакӏвпӏ. Ауи бзи-бзи швазхъвыц. Йапхъахауата йсхӏвапӏта, хӏналагузагӏан аспектакль йара йызгӏвыз Быджь Амир йакӏвпӏ, йзыргылхызгьи йара ауи йакӏвпӏ. Швабыжтагьи дгӏасцхърагӏатӏ, йауа ухӏварыквын, йстахъу, йхӏватӏ, лыгажвпӏ, йхӏватӏ, апхъанчӏв лыгажвква йудырхква ртурасы узытагылуазтын, йхӏван. Йшызбауала йгӏасдахӏвызшва йызбитӏ, йауа ухӏварыквын, йыгӏвназ зымгӏва алыгажвква гӏахӏгвалауршвахтӏ рхӏвауата йпшыз апшыгӏвчва алыгажвква гӏахӏгвалауршвахтӏ рхӏвауата йджвылцӏхтӏ. Ацӏабырг схӏвапӏта, атурых ъаншаз йара хӏкыт апны акӏвпӏ йгӏазквчважвуаз зымгӏва. Йъаншаз атурых хӏкыт апны акӏвзара саргьи саргван. Сидрума, Афган айсра йгӏаквчважвун, ауи акӏвымкӏвагьи щта арайон аншищтарагьи Афган йайсызта йгӏатыцӏхкваз рыхъазла адгалара щардата йакӏвгӏыршатӏ. Мачӏкӏ сахьагӏвызын, сидрума, рыцӏа йыздыруазшва йаъан. Йгӏалгара атахъыпӏ Цекъва Аслан йагъьу хъацӏа турасы ахьыз йхынхауата шгӏайквнадыргауа, ауи акӏвымкӏвагьи йрежиссер нхарагьи йызнымкӏва йгӏалыркӏгӏахьатӏ. Ауи апшла закӏыла уыхьыз нархӏварагӏан уаргвышхвитӏ рахӏагьи, рахӏагьи сынханда, рахӏагьи закӏ счпанда, суагӏахъа рыхъазла, хӏкультура ахъазла йырдыранда, йырбанда ухӏвауа рахӏа уаргвышхвитӏ. Аргылчӏв Рамазан акӏвымкӏвагьи Цекъва Аслан апшыгӏвчва дызлардырхуа аспектакльква щардапӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалаз анатра алхӏыргитӏ. Сара, Темыр Альбина, бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республикала ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 18 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 7 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх 8 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла ква гӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа 19 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 20 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ.